Epopeję 12-ksiąg, który zawarł długą opowieść pewnego koncertu. I właśnie, żeby Państwu przybliżyć tą muzykę myśliwską, którą wykonywał Wojski na rogu myśliwskim, czy później Jankiel też wokół łowiectwa się obraca na swoich cymbałach, dlatego też zaprosiliśmy tutaj na scenę sygnalistów myśliwskich. Zespoły sygnalistów myśliwskich, ale także zespoły muzyki myśliwskiej. Tak, tak. No. A można z tym panem zrobić zdjęcie. No tak, że za 5 zł zrobimy. W roku 2013 będzie to Karol Krostowski. Karol Krostowski zagra nam sygnał. Pod spodem bluzka, w razie jak się zrobi jeszcze cieplej, można się pozbyć i wszystkie stroje, mam nadzieję, są kobiece i ładnie wyglądają, mają talię podkreśloną, wodoodporny, kurtka lecisieńka, ponieważ na puchu, polskim gęsim, który jest najsłynniejszy w świecie, wykończona rudym lisem, oczywiście czapka tradycyjnie z rudego lisa. Krótki ogon i długie skrzydła. O jastrzębiach mówi się krótkoskrzydłe, o sokołach długoskrzydłe. Dlaczego tak jest? Jastrzębie to są ptaki, które polują generalnie w terenach leśnych. Mówię tu o polowaniu tych ptaków w naturze. Więc potrzebują krótkich skrzydeł, bo latają pomiędzy drzewami i długich ogonów, które po prostu powodują to, że ptak może gwałtownie wyhamować podczas chwytania swojej ofiary. Natomiast sokoły polują tylko i wyłącznie, większość sokołów poluje tylko i wyłącznie na to, co porusza się w powietrzu, czyli ptaki i owady, w zależności oczywiście od wielkości ptaka. Stąd też właśnie różnica w budowie anatomicznej i ogromna brawa. Jeżeli kolega Wiesław pozwoli, jeden komunikat techniczny. Dziewczyny z arabesek bardzo proszone są tam do firmy Brand, tak? Bo szykuje się teraz pokaz mody, a ich nie ma. Także proszę dziewczyny z arabesek o przygotowanie strojów, a oddaję głos koledze Wiesławowi.